bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga nami bita fu bita hii sikin, puu kaasikaasi nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. Gezonde voeding is de basis voor een gezond en energiek leven. Kies daarom voor Pascual yoghurt bij het ontbijt of als tussendoortje. Verkrijgbaar in de smaken strawberry, creamy strawberry, strawberry banaan, pineapple, peach, creamy black cherry en blueberries. Importeur en distributeur Virgos Suriname NV. Den lobi alikiman nanga lukuman fu Associé TV, wi e bali wan moi switi odi tide. Leti na Associé TV, wi e tyai na nyunsu kon gi unu. Enke fosi nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV, dan a kon soi taki na a se fu Bigi Poika, dan wan sani fende peesi na a syanda na esde, pe a kon soi taki wantu sama di ben go na goon, ben go paandi goon na a se fu Bigi Poika, dan di den paandi a goon te wan pisi den kon teke boo, taki den o diingi te èn teke wan rust even. Dan na so wan wagi rij stop te enke goni skot bigin piki wan uman sama anga a syatu nen MM, 47 yali, kon kisi skot. Pe a kon soi taki na uman ya so koloku koloku a no lasi libi, ma den taa sama di anga en ben go a goon, den lon panya, èn den skowtu gwe na a syanda. Di den aksi na uman ya sani fende peesi, dan a taki a precies enke fa a piki ya kaba, a sani ya fende peesi, ma na wantu man rij kon stop èn den sutu feifi skot kon na den tapu, èn baka dati den rij gwe. Na so den tyai na uman ya kon poti na data osu e suku yeepi. Ma te anga now den no sabi sama den sama di du na a toli ya ete. Den skowtu fu na syanda e ondoosuku na toli ya moo fa a o de, wi o piki u baka. Na taa nyunsu di o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da a kon soi taki na ini Nationale Assemblee fu wi kondee Saanan, pe papa Marinus Bee de enke voorzitter na a sani ya, da tide baka vergadering ben mu holi, ma a vergadering ya no go doo, bika na fuu sama go teiken enke fa den gwenti taki a mu de, taki na 26 sama ofu so moo sama teiken na presentielijst. We disi ya so di den student luku te a kaba, na 20 sama namo go teiken na presentielijst, pe den ben o vergader aba na grondenrechten vraagstuk fu wi kondee Saanan. We a ini disi ya da papa Marinus Bee taki a toli ya so a no lobi fa a toli ya waka, ne ede meke a o tyai na toli ya go na coalitietop fu go aliki luku san ede meke den taawan no kon teiken na presentielijst. Na so a taki den mu yee bunbun na den fa a toli ya o waka, èn tu den wooko a o poti en tapu agenda baka fu kan vergader aba na grondenrechten vraagstuk. Ma den sama fu NDP, da den kon anga wan verklaring na doo taki den pisi doti di den gi sama na a se fu den ingi dorpu, da wanten wanten na regering mu puu na a toli ya baka fosi den sa du mee nanga na vergadering disi. Na taa nyunsu di o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da a kon soi taki na president fu Brasilia, papa Lula da Silva, da a sende wan sama kon a ini wi kondee Saanan fu kon taki nanga na president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, Zijne Excellentie, pe na papa den kai Mauro Vieira, disi ya na minister fu Buitenlandse Zaken fu Brasilia, kon a ini wi kondee Saanan na esde. Èn na tide den ben mu sidon taki finifini fa na wookomakandii fu Saanan de nanga a se fu Brasilia, anga ala den taa kondee na a se fu Zuid-Amerika, boiti Faansi, na so den de a ini na organisasi den kai UNASUR. We nownow san Lula wani du, na taki den wani bigin seti na organisasi ya baka fu taki bunbun fasi san e pasa na goontapu, vooral nanga na oorlog na a se fu Oekraïne, anga owktu na fasi fa goontapu e luku kon na den kondee na Zuid-Amerika, anga owktu a toli fu na klimaatverandering. Den wani sabi kinkin fa den o du, sowtu standpunt den o teke. Pe a kon soi taki na president fu wi kondee Saanan, dan 30 mei di e kon, da a o gwe na a kuutu ya na a se fu Brasilia fu kuutu bunbun fasi nanga ala den 12 leden, den kai den lidstaten fu UNASUR, so enke Argentinië, Bolivia, Brasilia, Chili, Uruguay, Venezuela, Saanan, Guyana, anga ala den taawan te enke Peru seefi de a ini a toli ya tu. Ma fa a toli ya o de moo faawe, wi o piki u baka. Enke lasti nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, ini Sekonde Nyunsu Piimisi, da a kon soi taki na sisa den kai Jennifer Vreedzaam fu NDP, da a kon nanga wan boskopu na doo taki a fasi fa a toli pasa na a se fu Pikin Saron tapu 2 mei fu na yali ya, da na so den sikiifi wan biifi gwe langalanga na a se fu doose kondee Verenigde Natie fu kan luku fa kondee Saanan e libi nanga den ingi baala anga sisa ini wi kondee Saanan, taki a toli ya no moi, pe so owktu tu ingi baala kon lasi libi na ini na sowtu dyugudyugu di fende peesi. Jennifer Vreedzaam da a taki goontapu mu luku kinkin san di Saanan e du a ini a toli ya, èn a wani yee wan piki fa den o piki a ini a toli ya so, bika a toli fu Pikin Saron na wan sani di hii goontapu mu sabi, taki na regering dan den e gi doti na pe den ingi e tan, èn den ingi nái fende wini fu na toli ya te enke den e fii kwinsi fu na sani ya so. Na so sisa Jennifer Vreedzaam sikiifi biifi a ini Ingiisi, sende gwe langalanga na a se fu Verenigde Natie. Anga disi da wi kon doo na kaba fu na ini Sekonde Nyunsu. Wi o dingi wan neki wataa heel even, da wi kon anga Doose Kondee Nyunsu. Bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, of so yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafaa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti. Go suku en de. Gomez sardin bun gi yu sikin. a switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti. Vitamini ook tu, èn no fergete na omega 3. Gomez sardine, a de a ini verschillende smaken o, olie, tomati sauce, citroen en ook tu pittig wan. Switi Gomez sardine. A de na ala den bunbun supermarkten anga den winki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez sardine. A switi. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa, te a siibi te da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma neen den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobosani vanaf 5 liter. Ook tu yu kan kon begi yu patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke dorosei kondee nyunsu, da wi e hali go na ini a kondee den kai Finland. Èn Finland na wan kondee nanga wan fu den moo betee sikoo na goontapu. Pe a kon soi taki wan booki di ben meke koosube pe den man e bow wan osu. Da na so a booki ya sikoopikin ben e waka abaa en, moo enke 40 sikoopikin ben e abaa na a booki ya. Èn na so a booki ya kon lulu, te den pikin kai kisi bunbun mankei, owktu wantu yefrow kisi mankei. Moo enke 27 sama kisi bunbun mankei, te enke 24 di de na data osu. Na so den bali boskopu kon na doo taki te anga now den no sabi fa a booki ya du lulu. Ma a booki ya den ben meke en voorlopig fu den sama ben kan abaa anga futu go na a taa se, èn a ben hei zodanig taki di den sama ya kai komoto na a booki tapu, na bunbun mankei den kisi. Tide mamanten wan pisiten fu alufu 10, a sani ya fende peesi na ini Finland. Anga disi ya da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti na Aso TV. Mi e gi u gaantangi di ben meke bangi anga mi tide baka, te wan taa dei baka, gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadesi, das kadesi, frambos wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Ali's Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisurinamen@gmail.com. Nikeri, yu sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma yu sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, of so yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Onze Black Chic lijn biedt een breed scala aan haarverzorgingsproducten die uw haar de nodige vitaminen bieden en ervoor zorgen dat uw haar er zacht en stralend uitziet. Ook voor degenen die een kleurtje in het haar willen, heeft Black Chic de juiste producten. Kies daarom voor kwaliteit, want uw haar zorgt mede voor een mooie uitstraling. Importeur en distributeur: Virgos Suriname NV, gevestigd aan de Industrieweg Zuid, nummer 16. Te bereiken op het telefoonnummer 481567 of via WhatsApp op 8848977. U kunt ook mailen naar dirsecr@virgos.net. The friendship of those we serve is the foundation of our progress.